Israel DMW don come out to come talk why im marriage kick bucket, lay curses on im wife sef. Hi, beautiful people. Please subscribe to my YouTube channel. My cry cry people dem, Israel don finally o come talk im part of the story. Ha! Na now I come know why elders dey talk say no judge story one side o, hear from the two parties before you judge. My cry cry people dem, Israel said a lot of things. He said a lot of things, so I no go go too much into recap. If not, the video go dey too long, as una know. So I no dey like make my videos dey dey too long. All right, my cry cry people dem, just a brief recap. Una know now how the level be. Israel bring woman for Facebook. Everybody like, "Oh, she's so pretty." You come tell us say she be virgin and all that. Small time they come marry. Davido sponsor the wedding, like, to full capacity. So many dignitaries were there. The wedding over choke. All right, fast forward to sometime this year, Gistlover come bring news say the marriage don kick bucket. Come tell us say Israel dey always tell im wife say im wan sniff im pants when she comot, say e be like say she don go knack kiss knack kiss outside, and then many many things, my cry cry people dem. So Israel come debunk wetin Gistlover talk, say Gistlover lie. Okay, time come reach wey dem suppose celebrate their one day year wedding anniversary. Israel come post im wife, come write sweet thing. Na im wife come reply am back, come say, "In your effing dreams." Okay, all right, that one don already confirm wetin Gistlover talk. All right, fast forward to yesterday. Israel come sit down type episode upon episode how im wife scam am. Say the wife family dey use am, dey use am, both the wife, her family dey use am for fame and money. Come talk how im bin dey spend lavishly on her, lavishly on her. Only for her after marriage to come dey talk say Israel dey bring am down, that e dey do boy boy for Davido, gbogbo tigbo. My correct correct people dem, no be small something o. You no meet Israel as a boy boy. When you dey wakis wakas money, you no know say na boy boy money. Una see the problem ba? Shebi una see the problem. Why you go see two friends, they go dey do business together, they go dey flourish. When they come marry, you go dey see katakata. You go see two brothers, they go dey sing, or three brothers, they go dey sing, they manage their self happily. When they marry, katakata go start. Didn't you know that Israel was a boy boy to Davido? Before you go marry am, now you don get class. My correct correct people dem, I no wan talk much because I go just leave una for desert without no water. Make I read am first before we enter into analysis. Marrying a lady because you met her during evangelism as a virgin, a pastor's daughter, a member of your same Winners Chapel church, might not guarantee anything peace at all. Don't be too eager or quick to trust people. People can change at any time. People can be very ungrateful and deceptive. I met Sheila February 19, 2022. We became friends, which later became intimate. She told me she would only lose her virginity to the man that would marry her. Since her Ugep Cross River mother, who is now 41, who had earlier married two different men with two kids before marrying her father, and that she was overdue at 21 for marriage. We fully agreed with her terms and condition. I immediately began a full upgrade of her unkept situation by firstly giving her 300K and also replacing her tattered phone of less than 60K to a brand new iPhone 12 Pro Max of 860K in less than 2 weeks. I later also replaced the 12 Pro Max to a brand new 14 Pro Max of 1.2 that she's currently using to slay. I did a lot of shopping for her, bought her clothes and bags, including expensive human hairs she's using without sleeping with her. Then I later proposed and she fully accepted. We later did a legally introduction, traditional and white wedding in Benin. Sheila immediately changed by showing her real self after our wedding by wanting to set standard for me because she now felt she was blown as juju wife, fully verified on Instagram with more followers from her earlier struggling 3K followers when I met her, a fully sapa girl I met with just 2,700 in her account. I have never raised my hands on her any day. I didn't beat women at all. I respect them so much. The least money for her upkeep was 100K. She now wakes up to tell me that I derive dignity in begging my oga and that I am fully a slave and that I am disgracing her on social media. I had earlier taken her to show same oga for the first time before we wedded. When we were in Abuja, Transcorp Hilton, and oga asked her straightforward if she was ready for marriage, and she fully answered by saying yes, and oga immediately gave her 500K for airtime. Oga was fully present in Benin for my wedding after cancelling a 140 million show appearance. Oga had to even cough out another extra 30 million to get a jet, since his own was away in America for servicing. She finally moved out of my house August 8 to Abuja to meet her friend Chineka, a well-verified prostitute, for fornication after four attempts with flimsy excuses. Her Calabar mother is the most wicked and heartless woman every man should avoid as a mother-in-law. There's nothing I didn't do to please this woman, a pure fake church deaconess and very. Sheila will always enter my oga's DM to discredit me. She kept showing everyone my oga chat that oga doesn't like me at all, that oga said he's even tired of me. I was fucky the one that even introduced her to oga. I was the one who told oga to start following her back on IG. People should be careful of Sheila and her parents. They are fully gold diggers. They fully extorted me. They want to look another highest bidder to sell their daughter to again. Sheila, on this day you are fully cursed. You shall never have peace in your entire life. Any man who nears you is fully cursed. Hey, wahala. You fully deceived me into a legally oath of marriage just to get popularity. My very special thanks to our great Oba of Benin Kingdom Palace, Enikan, Senator Eniora Dizzy, come dey call many many names, many many names, abeg. All the big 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 men, short, big big short, wey leave everything wey dem dey do, come im wedding, wey the wedding now don kick bucket. Kai, this is really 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 bad. My correct correct people dem, after I write finish, you come dey post receipts. No be small thing o. Hey, my ear is a full o. Oh. All right, I sure say una ear don follow full, just as my own ear full, my correct correct people dem. Babe Olala with 2,700 followers don become classic girl now. Why her husband go dey do boy boy for Davido, e dey bring her down. And please, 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 why you dey go dey send Davido DM? Why you dey go dey message Davido? Abi you want to take Chioma position? Hey! My correct correct people dem, this kind girls, fear dem o. No underrate dem o. Ah, no try am. Because if you try am, you're gonna learn in the hard way. Wahilja, na wa o. My correct correct people dem, I'm not supporting Israel leader o. Israel ma get im own for body. E get am. All this one wey dey say no dey beat woman. Well, my correct correct people dem, I no know. But I know say even before I meet this im wife, a girl bin don first call am out say dey forget some slap for her body. So that beating woman aspect, I do not know. Wetin some people dem no know be say, wetin you no fit finish, no dey start am. They say as you lay your bed, so shall you lie on it. That adage has been long in existence, even before they born me, I think. So you go start dey show her lavish life, dey give her, dey do this, dey do that. So she don dey look say, ah, goodness and mercy dey here. Okay, now you come marry her now, you no dey fit do wetin you dey do like before again. That is why they are pushing the narrative that you are stingy, that you are not bringing out money, because no be wetin you start. Start with woman, start anything. Me, I no dey do pass myself. I no dey start wetin I no fit finish. No, no, no. According to my pikin, no start wetin you no fit finish. You don show her the baby girl lifestyle, do all this, do all that. Now agbada now wan come hook. You have to continue o. You for show her hand, the hand wey you go show her for marriage, show am for relationship, so that you go know. Even some people sef wey dem get money sef, dem no dey even like to show their self. Dem go wan hide their self first till after marriage. While some people wey be say dem never even too Balenciaga sef, na dem go wan show, show, show. After marriage, dem go come turn to another thing. No, show yourself fully, because if she come enter now, wey you come dey do another thing, she no go like am. And again, enter because of the money. According to wetin me I dey see for all these things, she never loved Israel. She was all about the money, and also she was desperate. She use her nyash carry whole Israel. She don know say Israel na traditional man. If e hear ve, hey, e go say, eh, okay, let's go there. Now e don rush wedding, rush wedding, rush wedding. Because e don hear virgin, wan enter the place. Ha. No be small thing, no. It is not a small something. All right, my cray cray people dem, I don talk reach o. She no love Israel. She no love Israel. And now she wan begin to dey target Davido. Why you dey send Davido messages? Hello? Why are you sending Davido messages? It is well. All right, make we see wetin country people dey talk. First person say, for this man to be awake by this time to post and narrate all this by this godly time that he should be sleeping says a lot, that he is in deep pain and all he needs is our love, support with words of wisdom. If something should happen to him cause of this pain he is passing through, a lot of you here telling him to remove his family matter on social media will still be the one shouting that he should have spoken out. Now he is speaking out and you are telling him to keep shut. You guys should understand that men are humans too, with emotions and feeling too. Second person say she was never in love with him, na Davido she bin dey target, I swear. The next person, Pokoli, come say, dem say dem no dey put mouth for husband and wife matter, but how we go do this one now? Wedding wey I attend with joy, see how una pay me back. First person say, before she met you, she knew your kind of job. So why is it now a problem to her for being humble to your oga? Why should she be ashamed of what is putting food in her table? My gender be doing the most. Second person say, see o, make all men pour well before dem give ring o. Bamis dey move mad now. The last person say, like I always tell anyone, don't marry a broke and lazy person. Once you bring them to your standard, they grow wings. Na poverty dey make many people humble. Come be like say dem get respect. Give them small power and see their true colors. Next person say, there is good though. I have known Bros Israel since I was 15 years old. We were neighbors then. We used to call him Iye Niye because of how funny he is and respectful and selfless stroke generous. I know everyone have his or her own bad side. But if there is one thing I learned about him is that he is truthful. If he can take his time to write all he has been through, then I will say he is telling the truth. But on the other hand, what goes around comes around. All right, first person here say, I like the fact that he came out to speak. Some men for don go commit since. I respect you, Israel. You are a good man." The second person say, "Even let's date before we knack, I no go do. Talk more of marriage. She really use you, sha. Only few men has your kind of heart and genuine love. Take heart. Wedding wey big celebrities come o. See the way she dey dem, see the way she pay them back." The last person say, "Omo, I hear, but I no first believe marriage wey I borrow money to go. So sad, broski. Take everything will be fine." Now, wow, it's actually painful when you stress yourself, go marriage finish. After months, you never even reach year, they say marriage don kick bucket. Well, my correct, correct people dem, I know many people, dem dey sing, you know, Israel glory, dey sing praises. No, me, I no wan praise Israel now till I hear from the wife, because I know say Israel might get some score, score o. I know say the wife marry am because of money. That one na for sure. She marry am because of money. And now she feel say she don get class. My correct, correct people dem, the level there be say Israel get him own score, score. Forget that thing. E get him own score, score, better one sef. No be Israel wey person give money, say make e do influencing. Israel carry that money chop. No be Israel wey something go dey happen with him oga, nobody send am. Israel go go and pull mouth and be talking what nobody send him. No be Israel. Abeg, many things, even Israel ma get him own for body. The girl na gold digger, and Israel himself too is not a saint. That is my own take, my correct, correct people dem. I hear say the wife don drop, but I never see wetin she drop. We go still look into that. So if you never subscribe, abeg, just help me subscribe, abeg. All right, so my correct, correct people dem, una thank you for watching. Una stay beautiful, una bye.